Tabukni thwngni hapharo luku adong khobwi thwrwng bodolni mungsa naharmung kwrwikha hinwino saimano. Sakni kaham khlaina simi naharmung, obo haino mangpili kasui phaikha Kailashahar Bidhan Sabha amchaio. Obo haino mangpili kwrwngsa Gram Panchayat ya kwbangma Gram Panchayat no nukjagwi phaikha. Thangnai August talo haste bai baksa Kailashahar Bidhan Sabha ni kwrwngchiba Gram Panchayat chongbari wngmani aro nukjakha. Kaisa bodol phano saichung panchayat o achuk manliya. Obo hai jorao BJP no baksa baksa panchayat o kasuna bagwi bodol tei Congress kwthawi panchayat achukmani. Panchayat khamani tal nwi kaya swkangno juda juda gram panchayat ni sakao kok swijamung kasamani. Abo bo swimungni bisingtwi no Unakoti Hangkor panchayat tangphang no rijakha hinwi sak baithangno sakha Hangkor panchayat tangphang David Halam. Aro nukjakha Congress yaksi bodol kwnwi bodol kwthawi panchayat khaphano phiyaba panchayat ni chairman ni sakao kok swijamung kasakha. Tei babisa bwkhak saichung panchayat khanai BJP bodolni sakao bo panchayat chairman ni sakao kok swijamung kasakha. Obo hai patimung wngwi tongmano kitingwi kwrwng sawiya kwbangma gram panchayat no tong halok sitrawi tongmano kitingwi panchayat ni Hangkor tangphang David Halam koktwma thumnai bwskango tamo sakha khwnai naidi. ব্লকের আন্ডারে সাম্প্রতিককালে বেশ কিছু পঞ্চায়েতে সম্ভবত প্রধানের বিরুদ্ধে বোধহয় অনাস্থা দেওয়া হয়েছিল। এই খবরটা কি সঠিক? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। কোন কোন পঞ্চায়েতের বিরুদ্ধে দেওয়া হয়েছে? একটা হলো শ্রীনাথপুর গ্রাম পঞ্চায়েতে, আর ইছাপুর গ্রাম পঞ্চায়েতে, আর নূরপুর, এই তিনটা গ্রাম পঞ্চায়েতে অনাস্থা আনা হয়েছিল আমার অফিসে। প্রধানের বিরুদ্ধে? প্রধানের বিরুদ্ধে। তারা কি লিখিতভাবে অভিযোগ জমা দিছে? হ্যাঁ, লিখিত ফর্ম 2-তে জমা দিছে। শ্রীনাথপুরে টোটাল মেম্বার কতজন? শ্রীনাথপুরে 13 জন মেম্বার। তো 13 জন মেম্বার থেকে আট জনে সাইন কইরা জমা দিছিল। প্রধানের বিরুদ্ধে? প্রধানের বিরুদ্ধে। আর ইছাপুরে কতজন মেম্বার? আর ইছাপুরে 11 জন মেম্বার টোটাল, 11 জনের মধ্যে পাঁচ জনে প্রধানের বিরুদ্ধে সাইন করছিল। আর নূরপুরে? নূরপুরে টোটাল মেম্বার হইলো নয় জন, নয় জনের মধ্যে ছয় জনে সাইন করে প্রধানের বিরুদ্ধে অনাস্থা আনা হয়েছে। টোটাল এই তিনটা গ্রাম পঞ্চায়েতেই? হ্যাঁ, এই তিনটা গ্রাম পঞ্চায়েতে, আর অন্য কোনো গ্রাম পঞ্চায়েতে আইছে না।